bani déwéké tua lamunan jani. Sing makawinang buka kéto. Yan moné lantas suba sumuyub nyama brayané. Adané lantas dini di padukuhan Seraya. Déwa Ratu Lulut Asih salunglung sabayan takut. Diapin medik ajaka. Dini lantas i déwék tua jeg demen tekéning parilakuné i nyama braya. Apa buin lantas i cening ajaka dadua. Bisané tekéning i déwék tua. Inget, ia masih nang tekéning geginan, ngudiang geginan iané. Nyak lantas sumuyub ajaka nyama braya. Done ngranang demen i déwék tua. Apa buin lantas ada buka ia i panyeroan, i nginteng. Ia i Madé Rai. Bisa masih nang ia tekéning nyama braya. Ngepahang apa gaén iané jani. Ngudiang ia geginan iané. Kena bana. Ngedum tekén nyama braya. Oh, kéné lakar jani. Kena bana. Wah, ja nak dadi nak bajang. Mula misi kan ia drosan luung melah ke Déwa Ratu saja. Kan muni jamé kuda kadén jamé nénén suba adané to. Apa raos awakné? Kali jani masih nang apa ia sing bangun dan apa ia kéngkén né. Oh. Yan muni suba iraga tua, ada lantas suba dini tinatah ngelincah lakar nyemak gaé kéné kéto, ia jeg sing sajan Déwa Ratu. Kéto kéngkén nak abajang. Yan iraga tua adané suba jani nawang masih nang bajang. Ten sing nawang. Majalan né kéto apa orin. Ia matungkas. Kalau luung né nyak nyemak, apa luung? Apa ja orin? Nggih. Jeg malinggih malu. Nyak sing gaéné apa orin? Cuma anu Madé Rai. Nggih, jeg majalan. Nyongolan cara kebo mabalih bok. Dija ya lakoné né. Toh? Madé Rai, Madé Rai, Madé Rai. Ampun api. Ampun gelas, ben ngadep Madé Rai mrika. Nggih, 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 aja apa masado. Énggal ja ka dinu, ditu kéteng. Madé Rai. Iya, ikang nak bajang, nak bajang. Makalebihan kan taén bajang. Suba orang tunian yén dugasé bajang jaman malunan, nu dadian bat bénjang. Nia suba jajak bareng sing kena ban ngortang. Kéngkéna, kéngkéna. Sampun nang tuni tiang bangun. Oh, artinya suba inget tekén nang swadarma, Madé Rai. Nggih, yang kan inget duka makalebihan tiang sampun jeg siap. Nah, mangkéto teka. Ngudiang geginané, ngudiang bena adané dini di padukuhan. Sampun napi mangké? Yé. Kena ida kaling digok ngong, kalau jak ngorta. Mangda patut takian yang dulu malah iwang dija. Pesuang déwéké Madé Rai, pesuang. Inggih, jantos mumun icén, mabayas sacolék, kena panjang antar mabayas, mudeng ke goban dia pesu. Gati, gati, da Madé Rai, gati, gati. Tiang nyantos ida ni. Ah, inggih durus kan malinggih. Nyantos titiang ring maraja pati. Ulat-ulat kan ngomong, ngorta. Ija maraja pati. Sakti dini Madé Rai. Kok do? Nggih, Déja, nantan bendan masih ketemu aja, ah. Ah, do orang-orang néling jani. Nggih, jantos, dumun jantos. Nuli ageling. Titiang daka. Dija ya semetoné nyama, ya suba bajang pasti demen. Oh ya nak tua, ngelah panak bajang masih demen. Di demené. Coba bukan bajang. Oh, mara terlambat kan mulih. Suba mara rama di jumah belén. Dija ya panaké. Nyén ya ajaké. Kéto ya suba sakéwala Madé Rai bajang demen cén. Iraga maan melajah déwék. Ngiring lantas dané makalebihan, jero dukuh dini, di jagat Seraya. Ané ngranang demen maan melajah to, satu to, nomor satu to, demen ati maan melajah. Nah, cara jani nak kesempatan melajah nak kéweh. Penggonong kéweh né. Oh, waktu, kalau kesempatan to nak patuh bang ngidang raga to. Begitu niat, demen. Yén ada waktu, kesempatan ada, begitu sing makita masih sing ngidang. Oh, ada kesempatan, begitu sing ada sing iraga demen masih sing ngidang. Ngalih ngidang, eh? Waktu cara ngai kopi semang kan panggonong né. Ajak telu masih maseka. Jati napi tan? Jak telu maseka. Satu napi nomor satu né? Yéh. Pasti nyemak yéh malu nganget yéh. Oh, ada begitu ngalih gula, banyak manis. Karo ngalih kopi. Sasah besik kan sing ada di antara tu sing ngidang mudiang. Kopi sing ada. Sing ngidang ngiduh kopi, orang ngiduh kopi, kopi sing ada to. Gula sing ada masih kurang enak. Sangkal pang ajak telu. Baru ya pas. Yén jumah jak dua, gén nyanan. Yén jak telu provokator sing nyem jedah sama dirahi. Ngiring lantas okané nak bajang-bajang mamanung. Ih, Déwa Ratu. Iraga masih bajang. Sudah nénggél béna. Apa nénggél kan di sanyo pulas yang nénggél, ada nénggél lengkeng, ada. Bajang, tapi artin bajang né. Bajang, ba dadi jang. Tapi lah pitan. Napi jin? Mun ngejang nika pang beneh. Dawag-awag jang, eh. Kéné jang kéto sing karuan-karuan masih kéto. Tadi bang ada jang, iraga jang bener-bener. Memunyi jang luung, pelaksana luung. Begitu berpikir masih luung, to jang kena. Baru bajang jeg awak sedang gedé bayu apa nasi itu to lamlang. Dan dadi kéto api iraga lolo istri-istri semeton, para istri jaga ke istriné baik-baik nih. Oh, dia lanyang mangga. Nih istri mama. Nih, jaga ke istri ané. Oh, nak karena jaga istri itu nak barang nak yén, abot pangurung deh. Kami kena tepung ané ngelah masak gitu. Makan jaga, dan makan biang deh nak itu nyang jaga. Dah dua ngabes socom jaga. Ling tunian, ling tunian ban jerit-jerit, pang kéto suba bena, pang kena ban majaga. Jaga. Nah. Jaga sudah di satpam, mungkin ini. Nyén ora negak. Tiang menghormati mekel, pasti tiang negak. Nah, nah. Di samping batis tiang kenyel. Ya, yén negak, kéto nyén risiko kal mangunan. Nyén risiko kal mangunan. Sudah ada pembangunnya, ampun, kita dibangun, nah, ampun. Ampun repot saja, bangun gelah nak leh. Bangun gelah, ya, apa seberangkat dia bangun. Nyén aja itu motor tuh. Kan masih lagi yang bajang yang. Jadi benar satuan. Bangun. Kalau dia kan lingsir rasanya. Dua. Tukang urus anak. TUA. Dua mau nyoba yang sebetulnya rabi, dua. Macam lesne. Kan dua kan berdua, kena nanti. Kéto nak anggota. Artinya yang berdua kali bisa nambah, kita mana kita sepon, ampun, dua. Dia bangun. Bangun dia. Bener. Kan iwang. Sing, bo kalugra ban tiang. Bener. Nah, jani. Agak kenyang ya, sampun iki. Dia harus terus ngayah leng 87 ngayah. 87 ngayah Désa Rayu. Tahun 70, kuda nika pesta seni pertama 78 nggih? 79. 79. Tiang dados ombak. Dados ombak nih gitu-gitu. Hah? Sampun belum ngénten. Wong ngénten ada yang anu hidup kas ento. Apa yang mana jujur mendak wong lagi gang yang sehingga dijual jujur gitu. Pas kalian ombak. Ini ngénten, Bu. Ngénten sejarah, kemudian sejarah. Oh, Saudara Soma dadi batu. Itu berguna batu. Karena Pak, saudara. Dadi batu. Ampun, ngénten. Dadi apa nih, dadi kidang, dadi dadu, gitu, gitu. Katanya sih dadi Dewi Tara. Dadi tuara, tuara. Sing bener kaén ada nak ngangkat dadi prabu. Coba dadi prabu. Kéngkén awak kena potong, kéné ada nang wala nak dadi raja. Tapi tiang nak bersyukur Ratu Betara. Aja dadi ombak aja yang maan di dia senter. Nak dadi prabu di jadi jokadén, karuan tuh mah. Nah, kéto, kéto téh ben tiang raos. Iya. Yan lén potongan, potongan mawibawa. Mawibawa. Potongan suba ada, gedé, ganggas. Tadi bakal lebih ya. Nah. Mawibawa. Bilang rauh gigis sama ketapa ngamplong angin aja. Yén jang juga nyetek. Sing mau gesek-gesek, nak cokor sakit sakit. Kéngkén tadi ban bangun orang mau geser. Ya mau geser yang dibangun banyak bicara helikopter tuh ada. Ini helikopter. Jetnya bangun malu. Dan kéngkén, yang penting sehat. Jangan melihat potongan ampun. Yang penting untuk seger rahayu sama-sama. Nah, dong ini nomor satu. Sama sekolah rahayu. Nonton dia dalam rahayu. Itu kan bawa bertemu ke salah sing ada rahayu. Jauh kan dia. Ai, ai gila-gila. Né suba cara raos suba punya. Awak madan dadi bajang. Aduh. Kéngkén ban ngaba bajangé pang nyak maguna. Ada maguna bajang. Nah. Ada maguna niki. Apa napi? Nah, nah malu maguna. Yén to raos sing dok, tiang sing maguna niki. Peh kuda ada di suba ngaba maguna. Apa gaéné tuara bakat jemak itu? Mangkin, mangkin napi? Jani pang seken-seken mula bena madan ané maguna. Maguna. Napi? Ya ipunyan biu mangkin. Ipunyan biu mangkin napi? Nah. Apa napi ini kok? Uling didon ada gunan yoné. Anggon ngapun sugih. Nggih. Anggon ngaitang ke banten. Anggon ngetom dedemenan. Nah. Nggih. Yén cara bungkil ya, ada yang ngerti. Anggon tom. Cara panak ya, iaris. Anggon aris. Anggon aris, anggon ikut. Nggih, tapi ada lantas buah ya, né. Buah. Nu ngelano Dusuh né, dusuh né, dan dia ngon dusuh. Artinya dusuh biu kan kain kembang. Kembang. Di bungan apa sing kain kembang? Bungan biu, dusuh terus. Dusuh kan ya nekang buah. Nekang buah. Nah, kéto dia nak makejang-kejang dadi angon. Itu pang kena ban ida memilih, kena ban ikut kan. Né jené dadi angon, né jené dadi sing awak bajang adané buka dadi rai. Cocok niki cocok. Uli betén, angin tum. Bungkilné angin tum. Bunyané dadi ares. Dadi angin gebogan. Doné angin, angin sumping. Don biu apa angin sumping? Apa? Pripet saja, saja. Sekarang ada pesen nyama berayo matakon, kemudian Madé rai ngorang don biu dadi angin sumping gitu. Artiné belog ya matakon terus berpikir. Oh, malu. Pang berpikir nak matakon. Oké. Nggih, mungkin buah nangé banten, angin, angin ajeng-ajengan, pang séhat. Bungané angin jukut. Aja. Nggih. Nyang pun cocok nih kok. Lho. Terus yang ada sing cocok, yang sing punya biu nih kok. Kita mulai lemo cek ngajar sajan, apa nih kalau sing cocok gitu? Mangkin mungkin gunane liun nih. Iya. Yang biu nih kok. Aja, aja. Udah ya, mau mana asal ada bapak nih, cembek. Macam bajang udah nih gitu. Susah gumi ya. Anak ini nggak enak sih, utang-utang. Ini kan kok, kalau aneh. Ada surat atau ada bapak ini pespes mana aja kok. Oke, oke. Mogok, engkén niki. Nah, ida bang lah. Dan ya kénten, nah, bilin masih ada dados bilin. Undang ini kalah menang di. Nah, memang udah ini. Yang jelas ini, nah, ningalin nih, saja nih kan sekala. Jadi, ya, kono ini kan punya biu, dados, kan uning bapakné, méméné kan dan. Bener. Ini rokok manusia kan dados kayak gitu. Oh, gitu? Oh, ya, ampun, bapak anak harus nonton mémé, bapak. Oh, saja, ya. Yang nak orang punya biu dados, dia ragot orang punya biu. Oh. Bion-bion kan ya tunas, gede-gede. Sing yang cara gelah, kau kan ya mesti ketinggalan lah. Luung ya gerong bakat. Mula kénten sepan-sepan, mula kénten yang pikir dia tahu. Mana mata saya dah, eh? Buat apa ini mau? Buahnya napi? Napi buah? Nah, nécén, nécén luung, nécén sekarang bayu ngatur, tuh, atur. Dagang tuh, doang jalan luung. Jangan saja. Ini durus mabaos. Ampura yang, titiang cauh niki matur dengan kelebihan. Apa ampura yang, titiang. Terus, terus, tapi enten baos. Mati rai né ada raosang tiang. Menawi wénten syarat sané jagi baos, boleh. Titiang, titiang, durus titiang, titiang, titiang. Unduké manuka dini di padukuhan. Serayang. Patut pisan kawéntenan niki raris padukuhan Serayang. Sapunapi kayun kalebihan yén amun niki kawéntenan genah driki. Nyama braya pada lulud. Kapertama, sané mawinan édang ring kayun, kuduné nyama braya utawi semeton, sami saikut, dados sesiki. Maka senyaki cening kalih. Tuan Kasayawati, pengkas sira angin conto, lima, wantah dané yanak sareng kalih. Pada ingat swadarmané kalakoni. Patut pisan, makana biang. Alit-alit sareng kalih, napi ja swadarmané jag éling, tenang kadi niki, makana biang. Ah, kéto ja sada madrai, ah, kéto. Yan monian kasadané dini di padukuhan madrai. Nggih. Geginané suba pada ingetang, tekén cening ajak kedua. Napi ja swadarmané serahina, ampun. Nah, apa buin lantas ngajak nyama braya Déwa Ratu Lulut, Déwa Semeton. Mangkat Sayawati. Ija rara sempat yén ampun sapunika, ampun kedék kepenyung, lan jebong, mantan pucuk alis, mantan gelis kono jebong. Bisa masih nengaénang tiang tua Madé Rai. Pang nyidang benehné ya bin mani, bin puan, suba ilid, ilid dengakin krama. Nggih. Nang bin makelo nu dadi ban ajak ngoto, gitu. Tanyang yusa. Nah. Umur yang sampun menang, kena ya. Oh, bener tiang, tiang Madé Rai. Sampun sebat, panjang umur belum. Men mana ya sebat apa nih kan muang? Tuh, agak sampun dingin. Nah, pragat itu alis. Makita teka nyama sing kena ban ngota Madé Rayu. Aduh, bongi, alit-alit sareng sami, puniki mresidang kadi asap. Madak dumadik kéngkén men pangaptin tiang dini. Napi malih banyak-banyak sami. Yang ngomong ya tuh sareng gedé. Aduh, diapin ajak rorak segala Madé Rayu. Saja kéngkén ban ngedum. Ngepah ke ragané makarya magaé. Cak gila. Aduh. Napi pakaryané nyemadi angkat, niki yang sekan-sekan. Jeg sing sanget patiang tua lakar nitahang jemak anu. Ditu jemak kéné sing sanget. Jeg suba majalan makena ban ngitung raga. Dereng puput bawa. Mama, mami, mama, mami. Kaget matangi. Sampun mandiri, asal ampun. Iki okon paling sayang sama kuplung, tangi. Mama! Mémé! Mama, mémé. Apa né makukus di bawah né, nenang kanti puan, kanti ubi ya? Aduh. Gelis, matiang, matiang. Oke, dong, mau matiang Déwa nih. Apa matiang tukang ngebiur? Aduh, bahaya tuh ngebiur. Ayo, Madé Rai, ayo, Madé Rai. Senang saja, maka lulu sama-sama lingsir gitu. Madé Rai. Tiang. Ini jatuh. Nggih.